Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Dulu kemah, saya ingin bertanya, amalan apa yang harus saya lakukan untuk mempercepat jodoh? Bere, bere, bere. Anak muda. Jodoh yang baik untuk dunia dan akhirat saya. Anu. Betul, betul. Sudah, saya sudah sangat kepingin menikah, dia. Tapi tidak ada calon. Saya ini cowok yang sudah usia 30 tahun. Oh, maka lagèe ini bak TV je. Macam tu. Ka trok keunoe hana teumé nyang cit lom ka jeuet woe gampông. Putra tabaca, ngat bagah meureumpok jodoh. Amalan apa yang masih saya baca? Kon hana, Teungku. Kadang geutanyoe hana talakèe. Na ureueng, na geulakèe-lakèe, hai na geujak mè-mè tanda. Ha, lheueh geumè tanda di gampông nam dua lhèe boh, dudoe meusaboh, hana jadi keuleubot ka trok Jawa. Trok keunoe Jawa geukira inoe na, trok keunoe bidan. Pakon teuma hana jodoh? Kadang idroen jameun até geutanyong lé Allah Taala, kah na peureulèe peurumoh hana jodoh. Nyan hana payah lakèe. Berarti hana meutuléh. Adakala lheueh talakèe ka hana jadi, pakon hana jadi? Kon hana jadi, Bu, karena nyang talakèe lé geutanyoe peurumoh gob. Han geubri lé Allah, karab jadi ka rhot tunangan. Pakon rhot? Lhèe buleuen lheueh rhot tunangan geutanyoe, ka na lakoe laén nyan. Memang jih peurumoh gob. Tasabalah. Kan peue tasaba nyoe biya ka 30. Adak mupeuet ploh pih. Meunyoe neutanyong putra na amalan nyang meurumpok jodoh. Meunyoe neutanyong putra amalan meurumpok jodoh. Hana teubuka. Sabab lé ureueng nyang ka gama mai doa nyan, jodoh-jodoh nyang ka na laju ka. Cuma taharap mantong kan. Tameudoa bak Allah, jodoh beugeubri nyang jroh lagèe geupeugah nyan. Semoga Allah geubri jodoh keu gobnyan beujroh dunia dan akhirat keu gobnyan dan ureueng laén. Nyoe semoga nyang geuteumanyong nyoe sama-sama tanyoe meudoa. Nyoe hai syaram tuah nyang ka neutanyong putra amalan ka jeuet. Nyoe kamoe malam nyoe meudoa keu. Ya Allah ya Rabbi, neubi keu ureueng teumanyong nyoe nyang umu gobnyan ka 30 thon, geupeugah gohlom na jodoh ya Allah, tapi gobnyan keupingin keuneuk meunikah, neubri ya Allah peurumoh keu gobnyan nyang tari, nyang lagak, nyang taat, beuitem ibadat, beubahagia dunia dan akhirat, mandua lheueh beujeuet ka asoe syeuruga. Amin. Ha, nyoe dubnoe doa, dubnoe ramé keu ureueng keunan nyan, meunyoe hana, berarti ka jeuet tapi. Ha, hai lé siat, ha? Tameudoa beuna lah, insya Allah. Wallahu a'lam.